من أهم هذه القواعد. Lqaɛida tamezwarut مهمة، وهي تقرير قواعد العدل أو قواعد العدل. العدل كما يقول ابن خلدون d netta asas lmulk. Yeɛni win yebɣan ad idum lmulk-ines, ad s-ixdem la base, lsas-is d lɛedl, d la justice. Walakin ma yella la justice ulac, ad yeḍru uxeṣṣar, ad teḍru lmuṣiba. Ḥaǧa nniḍen, qaɛida nniḍen, xaṭer lqaɛida-agi tesɛa luṣul di ddin. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Daɣ Ṛebbi di l'aya tayeḍ yenna-d: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. والآيات كثيرة والأحاديث كثيرة في هذا الباب. Ṭayib a sidi, ad nuɣal lqaɛida nniḍen, تقرير مبدأ المساواة. Ulac lferq gar aberkan d ucebḥan, gar aɣezzfan d uwezzlan, gar amerkanti d ugellil, gar urgaz d tmeṭṭut, deg wayen yeɛnan lḥuquq-nsen di ddawla lmuslima, ulac lferq gar wa akked wa. Lmusawat. U mabda lmusawat-agi d-yenna Sidna Ɛumar Lxeṭṭab lxeṭba tamezwarut, yesɛa lsas, yesɛa aẓar. Yesɛa aẓar di ddin, منها di surat Lḥujurat, l'aya 13, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Ṛebbi ixleq-d taxelqit merra si ddker akked nnta. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Wagi d lbaram, lbaram juste, معيار عادل, i d-iqerrer Sidna Ɛumar, i d-inna Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Mbeɛd, ila mabda wayeḍ muhim, teslam-as i lxeṭba, صدق العلاقة بين الحاكم والمحكوم. Imi sen-yenna: الصدق أمانة والكذب خيانة. Yax akka i sen-yenna Sidna Ɛumar. Teẓram ay atmaten, ma yella lḥakim ihedder tidet akked wigad yeḥkem, ad yebnu gar-as yid-sen la confiance, الثقة. Tagi meɛrufa, قاعدة لا تعرف المحاباة ولا المجاملات. Lḥakem i yebɣan cceɛb-is ad yesɛu deg-s ttiqa, ilaq ur s-iskiddib ara, ilaq ad s-yehder tidet. Ma yehder-as tidet, atan Allah ibarek جدار الثقة يكون قويا ومتينا ومتماسكا, ad teqwet ttiqa gar-as akked d lmeḥkumin. Hi ma yella yeskiddib fell-asen, ad truḥ la confiance, ma truḥ la confiance, bqa ɛla xir. Dayen, c'est fini. Lidalik, yenna-yasen Sidna Abu Bakr Ṣeddiq, yenna-yas: الصدق أمانة والكذب خيانة. Awal-agi umi teslam yesɛa lǧedra, yesɛa laṣel di ddin. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه الإمام مسلم, yenna-d: ثلاثة, tlata les catégories, لا يكلمهم الله يوم القيامة, ur ittmeslay ara yid-sen Ṛebbi subḥanahu. ما يهدرش معاهم، ما عندهمش قيمة. ولا يزكيهم, ur ten-ittezekki ara Ṛebbi subḥanahu, ur sen-ittak ara azal, ur sen-ittak ara ccan d lqima. ولا ينظر إليهم, ur ten-ittwali ara même pas. Même pas ur ixeẓẓer ara akka yis-sen, ur ten-ittwali ara. Rnu-yas: ولهم عذاب أليم, ittraǧu-ten leɛtab d ameqqran yawm lqiyama. Ya Ṛebbi ster, anwi trois, quatre, tlata leṣnaf. Seg-sen ملك كذاب, lḥakim iskiddiben. Yeɛni seg wigad-agi, wagi وعيد من النبي عليه الصلاة والسلام، وقد أدركه, yeẓra-t, yeḥṣa-t Bubekr Ṣeddiq, lidalik yenna-d: الصدق أمانة والكذب خيانة. Ila yiwen lmebda muhim, رعاية الأخلاق والفضيلة. Ay atmaten, teslam-as i lxuṭba n Bubekr Ṣeddiq, ihḍer-d f laxlaq, ihḍer-d f lfaḍila, ihḍer-d f lfaḥica, ma yella tezdeɣ ixxamen neɣ tezdeɣ lmujtamaɛ, d axeṣṣar kan ara yeḍrun. Xaṭer ay atmaten, nnan-d imusnawen ijerrben, nnan-d: تضيع الأمم بضياع القيم. تضيع الأمم بضياع القيم. Meɛnta l'umma ad tḍaɛ, ad tditerwi 100%, ma yella ḍaɛent deg-s les valeurs, laxlaq, lfaḍila, ttrebga, tigad-agi merra, ma ḍaɛent, bqa ɛla xir, tenhar. Lidalika علماء الحضارات, منهم الأستاذ مالك بن نبي رحمه الله، المفكر الإسلامي الكبير الجزائري. Parmi lumuṛ i d-yenna, yenna-d lḥaḍara, une civilisation, bac ad truḥ tenhar, ma yella ur s-tefki ara lqima i les valeurs, i laxlaq, i ttrebga, ɣas ad teǧhed, ad teqwem, tagi lḥaḍara-agi n wass-a, lḥaḍara lɣerbiya, اللي تقودها أمريكا وسائر الدول العظمى، تلقى الحضارة تقوى، ثورة في عالم الفضاء، ثورة في عالم الطب والبيولوجيا، ثورة إعلامية، ثورة تكنولوجية، يعني d leɛǧeb. Walakin mbeɛd, imusnawen-nsen, acu qqaren terwi fell-aneɣ? Yettraǧu-yaɣ lmeḥna tameqqrant, axeṣṣar ameqqran. Ad d-bedreɣ matalan win yeqqaren Alexis Carrel, yeɛni wagi c'est un pôle d ameqqran, d lmufekker ameqqran, lɛalem ameqqran, yewwi le prix Nobel di lɛulum, Alexis Carrel, Henry Lank, wagi kif kif d amriki, John Dewey, Garaudy, ineslem afransi, lkatulik lfiransi Garaudy, i yuɣal d ineslem après. Ugad-agi وغيرهم, hennan-as terwi tebberwi, lḥaḍara n wass-a, mačči d lḥaḍara ad d-yawin talwit, ara d-yawin lehna i txelqit, tiwi-d lexṣara, tiwi-d lefsad, tiwi-d leḥzen. Lidalika, ay atmaten, Abu Bekr Ṣeddiq ur yettu ara tamsalt-agi, lidalika ihḍer-d f lfaḥica, yenna-yak ma tekcem di lmujtamaɛ ad ruḥent laxlaq, terwi tebberwi. U daɣ awal-agi yesɛa laṣel fi ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها. Surtout lfaḥica i s-yettzuxxun imdanen, i f heddren imdanen. إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم. Wagi حديث صحيح رواه الإمام ابن ماجه. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-yak: ḥerzet lfayda, ḥerzet ttrebga, ḥerzet laxlaq. Ma yella ruḥent-awen laxlaq, ad d-tegrim deg yir tameddit, ad d-tegrim di ndama, yeɛni lḥayat-nwen ad s-iruḥ sser-is, ad s-truḥ lbenna-s, u ad d-banen yir lehlakat. Ass-agi mi d-iban lehlak n ssida, كرمكم الله, umi qqaren l'AIDS, akked ṭaɛun am wagi, lehlakat imeqqranen, lamraḍ lxabita, anisi d-usan? D laxlaq i iḍaɛen. Lukan laxlaq d les valeurs sɛant azal, sɛant lqima, d lmuḥal ad yeḍru ayen i iḍerrun di ddunit n yimdanen n wass-a. طيب a sidi, illa mbeɛd lmebda الأخير i yexdem Abu Bekr Ṣeddiq i lxilafa-ines, حق الأمة في مراقبة الحكام. Lḥakem yeḥwaǧ les assurances, neɣ yeḥwaǧ les garanties. Parmi les garanties-ines, ma yella yesɛa l'umma naḍija, l'umma yesɛan lwaɛi, l'umma ifehmen, l'umma yessnen les droits-ines, yessnen izerfan-ines, l'umma yesɛun lkuraj ad s-yini i lḥakem: teccḍeḍ, tɣelḍeḍ, uɣal-d s abrid. Netta ma yesɛa l'umma am tagi, imi netta ad yeqwu. Imi ala l'umma ɣafla, umma ragda, umma ɣir naḍǧa, d acu s-d-yeqqimen? Yeḥkem قطيع من الغنم، أكرمكم الله, acu yellan? Walu. Fabit di lfayda-s bac netta ad yili di talwit, di lehna, u ad ixdem lḥukm rracid, l'umma yesɛan nnuḍj, yesɛan lwaɛi, di lfayda-ines n lḥakem, u di lfayda n lislam kadalik, bac ad yili bixayr. Lidalik yenna-yasen, ixdem-asen lkuraj, yenna-yasen: أطيعوني ما أطعت الله فيكم ورسوله، فإذا عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم. Ixdem-asen ifadden, lkuraj: ḍuɛet-iyi madam ḍuɛeɣ Rebbi d Nnbi, ma ɛṣiɣ Rebbi d Nnbi, ula kunwi ɛṣit-iyi, ula kunwi ur ttakket ara ṭṭaɛa-nwen.